Hare Krishna. So welcome everybody for the Sankirtan seminar. Bienvenidos a todos a este seminario de Sankirtan. For the next 3 days we're going to discuss on how to expand the Sankirtan movement of Chaitanya Mahaprabhu here. Por los próximos 3 días vamos a hablar acerca de cómo vamos a expandir la misión de Sankirtan de Sri Chaitanya Mahaprabhu aquí. So, before we get started, I'd like to just figure out our logistics. Yeah. You're on? Checking audio. Okay. It's fine. All right. So, how many of you have distributed books so far? ¿Cuántos de ustedes han distribuido libros aquí? Más o menos. Majority, a little bit. Thought about it, tried. Okay. So, we'll give you the overview and then we'll try to keep it practical. Así que vamos a dar una idea general y luego vamos a hacerlo práctico. Srila Prabhupada mentioned in one talk in one conversation in Hyderabad Srila Prabhupada una vez en una conversación en Hyderabad dijo that this is the shortcut. This is the way how to get quickly recognized by Krishna. Él dijo, este es el atajo para ser rápidamente reconocido por Krishna. Prabhupada, he said that this is the shortcut. This is how to get quickly recognized by Krishna. Prabhupada dice que este es el atajo para ser reconocido rápidamente por Krishna. Just like if you are serving in the government, like in the army, then you get special privileges and special supplies because you're fulfilling the desire, the mission of the government. Es como si tú estás en el ejército, tú vas a obtener beneficios del gobierno porque tú estás trabajando para la misión del gobierno. So in a similar way, if you want to get special mercy from Guru and Krishna, De la misma manera, si tú quieres tener una misericordia especial de Guru y Krishna, then you volunteer, you enlist in the Sankirtan army of Chaitanya Mahaprabhu. tú te enlistas voluntariamente en el movimiento de Sankirtan de Sri Chaitanya Mahaprabhu. So there's a great need in this world. Así que hay una gran necesidad en este mundo. Because people are suffering from ignorance. La gente está sufriendo de ignorancia. All the problems that we're facing in today's world Todos los problemas que estamos encarando en este mundo are based on the ignorance of the people. todo es por la ignorancia de la gente. And ignorance is defeated by knowledge. Y la ignorancia puede ser derrotada por el conocimiento. And books are containers, they contain knowledge. Y los libros son contenedores de conocimiento. People have very little patience to listen or to spend time with teachers. La gente tiene muy poca paciencia para escuchar y para pasar tiempo con maestros. But a book is very patient. Pero un libro es muy paciente. It can go places that you cannot go and that you don't want to go. Ellos van a ir a lugares donde tú no puedes ir y donde seguramente tú no querrías ir. Books don't need visas or COVID tests or passports. Los libros no necesitan visas, ni pruebas de COVID, ni pasaportes. Prabhupada went to Moscow in 1971 and he brought one Bhagavad Gita and one easy journey to other planets. Prabhupada fue a Moscú en 1971 y llevó consigo un Bhagavad Gita y un viaje fácil a otros planetas. And he basically spent 5 days there. Y básicamente él estuvo 5 días allí. And that one Bhagavad Gita Y ese solo Bhagavad Gita was read by hundreds of people. fue leído por cientos de personas. And now we have hundreds of thousands of devotees Y ahora tenemos cientos y miles de devotos, for one book. solo por un libro. So there's a lot of potency in these books. Así que hay mucha potencia en estos libros. Just like in one seed, an entire tree is contained in one seed, and that tree will produce so many more fruits with millions of seeds. Es como en una semilla está contenido todo un árbol. Y una vez que ese árbol retoñe, muchas frutas van a germinar y de esas frutas van a salir muchas más semillas. So if you want to create a revolution, Así que si tú quieres crear una revolución, I mean, I don't know, is the revolutionary spirit still alive here? no sé si todavía hay un espíritu revolucionario vivo aquí o si ya todo el mundo renunció. ¿Ya renunció? ¿Está acabado? ¿Está todavía ahí? Whenever I meet people from Santiago de Chile, I always ask them,
Are you guys still burning the university every year? Because it was like a national sport, you know, every year. Cada vez que yo voy a Santiago de Chile le pregunto a la gente allá, ¿ustedes todavía siguen quemando la universidad una vez al año? Porque ese es como el deporte nacional allá. But just, you know, burning up buildings does not really do that much. Pero quemar edificios no hace mucho, la verdad. But if you really want to have impact on people's lives, Pero si tú realmente quieres crear un impacto en la vida de la gente, you give them Srimad Bhagavatam. tienes que darle el Srimad Bhagavatam. Tadvag visarga janatago biplavo yasmin pratishlokam abhadavatyapi nanamanyantasya yanshoni kinkanya shrimanti gayanti grinanti sarva. Entonces, estas composiciones, aunque, aquellas composiciones que hablan de los pasatiempos y las formas de Krishna son de otra naturaleza, que están destinadas a crear una revolución en los corazones de las vidas impías, de las personas mal dirigidas de esta era, y esas escrituras son escuchadas, cantadas y aceptadas por aquellas personas que son completamente honestas. So, these books are like smart bombs. Así que estos libros son pequeñas bombas. Smart bombs. Smart bombs means Bombas inteligentes. they go and find their target. Bombas inteligentes significa que ellas van y buscan su objetivo. The person who takes the book may not be the person who reads the book. La persona que toma el libro no es necesariamente la persona que va a leer el libro. But that is okay. Pero eso está bien. Because we don't have any preference that this person or that person or this situation or that situation. Porque nosotros no tenemos ninguna preferencia si esta persona o esta otra persona o esta situación o esta otra situación. So here you're sitting on a gold mine. Así que ustedes están sentados aquí en una mina de oro. El Dorado. You heard of El Dorado? There's a lot of potential. Hay mucho potencial aquí. There is potential for many things. Hay potencial para muchas cosas. There is potential for violence, there's potential for business, there's potential for spirituality, there's potential for many things. Hay This place has a lot of potency. Para violencia, hay potencial para negocios, hay potencial para espiritualidad. Este lugar tiene mucha potencia. So these books are like a nucleus. They're like a trigger which will cause a chain reaction. Así que estos libros son como núcleos que van a crear una reacción en cadena. That will send a ripple effect all throughout the country and all throughout Latin America and the world. A ripple effect. It means like ripples. Okay. Es como que va a crear un efecto dominó, comenzando acá y por toda Latinoamérica. Ripples are like little waves, you know, and then they become bigger. Like then at the end it's like tsunami. Entonces son como pequeñas olas que se van juntando y van creciendo y finalmente crean un gran tsunami. Not just dominoes, because dominoes is just boom, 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 and everything falls over. But ripple effect means like it's increasing, you know, till it becomes like a terremoto, like an earthquake. Initially it starts very small, but then... Okay. No es, el efecto dominó es más bien como que todo va cayendo, pero esto es al revés, es como que las olas comienzan pequeño y van aumentando hasta que crean algo mucho más grande. And everything at a certain point reaches a critical mass. Critical mass is that turning point, that breaking point, when things just start to happen in a big way. Entonces, before it's more like invisible. En algún momento las cosas se tornan a tal punto que se crea algo que se llama masa crítica. Y una vez que se crea la masa crítica, entonces hay un punto de quiebre en donde las cosas empiezan a suceder de manera grande. Primero es como que todo es invisible y luego se crea un efecto muy visible. When I started distributing books in the early 80s, people had very little knowledge and interest in yoga, meditation, karma, reincarnation, or vegetarianism. It was very foreign, very strange. Cuando yo empecé a distribuir libros en los 80, la gente tenía muy poco conocimiento acerca de yoga, meditación, karma, reencarnación, vegetarianismo. You know what the latest movie is called from Pixar, from Disney Studio? The ladies? The latest. Latest. ¿Ustedes saben cuál es la última película de Pixar, de Disney? It's called Soul. Se llama Soul. And Alma. It's about a guy who dies and then es acerca de alguien que muere
y su vida después de la muerte. So that's mainstream now. Así que eso es lo que se está transmitiendo ahora. So just karma reincarnation is all mainstream. Yoga, meditation, vegetarianism, all mainstream. So you have to do something a little more revolutionary, Así a little que more daring. ahorita eso es bien común. Es como que todo el mundo está viendo eso. Así que si quieres hacer algo revolucionario, tienes que hacer algo diferente a ello. So how about bhakti, pure devotional service? ¿Y qué tal Bhakti, servicio devocional puro? That's pretty revolutionary. Eso es bien revolucionario. So Así que don't be afraid that that's going to be mainstream too fast. So no creas que eso no va a ser transmitido dentro de poco. but if you go out onto the street and you talk about vegetarianism or yoga, people will tell you, dude, my grandmother already was doing all that, you know. So like, Si tú hablas de is that all you have to tell me, or you have something new to tell me? Si tú hablas de yoga, vegetarianismo, te va a decir, oye, mi abuela ya está haciendo eso, así que por favor, háblame de algo nuevo. Of course, you have to know the level of your audience, and so you have to deliver or pitch according to their mindset. Entonces tú tienes que reconocer el nivel de tu audiencia y de esa manera entregar o retener un poco y de esa manera ajustar la mentalidad, de acuerdo al ajuste de la mentalidad de la audiencia. But that sensitivity only comes if we practice what's called inspirational sadhana. Pero eso solamente ocurre, esa sensibilidad solamente ocurre si uno practica algo que se llama sadhana inspiracional. If you're not really in touch with your mantras, Si tú no estás en contacto con tus mantras, you can't really engage with the audience very productively. no vas a poder ocupar a tu audiencia de manera productiva. Just like formerly weapons were deployed by mantra, people would use their mantra technology to project their weapons. Es como las armas en algún momento eran activadas a través de los mantras, ellas eran proyectadas a través de mantras. It was a very subtle science. Era una ciencia muy sutil. It wasn't like, oh, let's go and blow up the tribunal, you know, or do some stuff like that. Ok, vamos todos a explotar, a hacer explotar el tribunal o cosas locas así como esa. So, this potency of Krishna consciousness will be very adequately distributed when we are in touch with Krishna's internal potency. Entonces, esta potencia de la conciencia de Krishna se puede distribuir adecuadamente en la medida en la que nosotros estemos en contacto con la potencia interna de Krishna. You want to sit down or do something? ¿Quieres sentarte o estar Okay. parada? As long as you're comfortable, I'm fine. So there's 4 laws in Bhakti Distractor. Sibhushan. Eh, No, it's okay. She doesn't need anything. She's fine. There's 4 laws. Hay 4 leyes en la distribución de libros. And the first one is your sadhana must be strong, La primera es tu sadhana tiene que ser fuerte, because that is your foundation. porque esas son tus bases. If you don't have a foundation, Si no tienes bases, you have nothing to stand on. no tienes nada en qué pararte o sobre qué pararte. So, yes, you can go out and you can run around and sell a few books, Tú puedes ir y correr alrededor y vender algunos libros, but not for very long, pero no por mucho tiempo, because you'll be running on empty. Your tank will be empty. porque tú irás simplemente corriendo con tu tanque vacío. But if you get up and you practice sadhana every day, Pero si tú te levantas y practicas sadhana todos los días, then you're always full. Your tú tank is always siempre full. vas a tener el tanque lleno. And when you go out, Cuando you're vas afuera, completely nourished, completely rejuvenated. tú vas a estar completamente rejuvenecido y So- nutrido. Never run out onto the battlefield with an empty tank. Así que nunca vayas al campo de batalla con el tanque vacío. Otherwise, you can get stuck out there. De lo contrario, vas a quedar atascado allí. And you just run out of gas. Simplemente vas a estar corriendo alrededor sin And combustible. we have seen many examples of that. Y nosotros hemos visto muchos ejemplos de ello. Of people who went out and they didn't come back. Gente que fue a Sankirtan y nunca regresó. And that's not a very good thing. Y eso no es algo muy bueno. Because we're supposed to bring more people here. We're not supposed to lose people. Porque se supone que nosotros deberíamos traer más gente y no perder gente. But that can happen. Pero puede pasar. So, Así que
we got to make sure that we actually practice that inspirational sadhana on a daily basis. Debemos estar seguros de practicar este sadhana inspiracional diariamente. Not just on the weekend, not just when I go out, not just when I feel bad, but every day. No solamente los fines de semana, no solamente cuando estoy afuera, no solamente cuando me siento mal, todos los días. And initially it's a little bit of a effort and a little bit of a adjustment of lifestyle. Y al principio puede haber un esfuerzo y debe haber un ajuste de nuestro estilo de vida, en nuestro estilo de After a vida. while it becomes quite natural. Pero después de un tiempo se vuelve algo natural. Now why are we talking about sadhana? ¿Por qué estamos hablando acerca de sadhana? Because your impact depends on your bhajan. Porque tu impacto depende de tu bhajan. Because when you have inspirational sadhana, Porque cuando tú tienes sadhana inspiracional, you enter into very deep communion with Krishna tú entras en una comunión muy profunda con Krishna by chanting his holy name. por cantar su santo nombre. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. And Krishna will tell you, Y go to Krishna te this va a decir, person, ve a esta persona, talk to that one, háblale a esta otra, say this, say that, di esto, di lo otro, push, don't push, presiona, back no off. presionas, quédate atrás. Krishna will give you the exact directive. Krishna te va a dar las directrices exactas. Initially you may think, oh, how can that be? Initially you may think, how can that be? Inicialmente tú podrás decir, ¿cómo puede ser eso? Krishna was directing Arjuna's chariot, and he was exactly guiding him to the right place where he could have the most impact. Krishna estaba dirigiendo la carroza de Arjuna y estaba dirigiéndolo de tal manera o llevándolo al lugar correcto para crear el impacto. So in a similar way, Krishna will direct your chariot and he will guide you and give you the right words, the right arrows, the right type of strategy to approach people. De la misma manera, Krishna va a dirigir tu carroza y te va a dar las directrices adecuadas, te va a decir cómo disparar tus flechas. So, Así que, just like I was in Rishikesh, es como una vez que yo estaba en Rishikesh, I was the International Yoga Festival. yo estaba en el yoga, en el Festival de Yoga Internacional, So I Festival met Internacional de Yoga. I met a yoga teacher from Ukraine. Y conocí a un... I didn't know. I met a yoga teacher, a man, ok. Conocí a un profesor de yoga de Ucrania on the street, en las calles. and he was my age, middle-aged. Él tenía mi edad And I handed him one of Prabhupada's books. y le di un libro de Prabhupada. And he was like, hey, I'm a yoga teacher, I know all this stuff, so Y él me dijo, oye, mira, yo soy profesor de yoga, yo ya sé todo eso. back off. Así que quédate atrás. So he didn't say that, but I felt it. So sometimes the more you speak, the worse it gets. So sometimes you just have to zip it and just be quiet. Y muchas veces, cuanto más uno habla, es peor. Así que lo mejor es como quedarse callado. So I just let him look at the book. Yo simplemente lo dejé que viera el libro. And I was praying in my heart, Y yo estaba orando en mi corazón. Krishna, if I've ever been a good boy, if I ever chanted your name, Krishna, si yo he sido un buen chico y he cantado tu nombre, please give that sukriti, that benefit to this person. por favor, dale ese sukriti a esa persona. Because he needs it. Porque él lo necesita. Because right now he's a little proud, Porque ahorita mismo es un poco orgulloso, but he's a yoga teacher, so he has access to a lot of students, so he can make a difference. pero él es un profesor de yoga, tiene acceso a muchos estudiantes y seguramente va a crear un gran impacto. So I was just, saying a little prayer like that. Así que yo estaba orando de esta manera. And as he was looking through the book, he stopped and he looked at me. Y tan pronto él estaba mirando el libro, paró y me miró. And he said, I feel love coming from your heart. Y dijo, siento amor proveniente de tu corazón. How much is the book? ¿Cuánto vale el libro? And he took the book. Y él tomó el libro. So, and that's not like a one-off occasion, It can happen many times. Y like eso no that. es como una ocasión y ya. Eso puede pasar todo el tiempo. Krishna can reach people that you can never reach.
Krishna puede alcanzar gente que tú nunca alcanzarás. Sometimes you can't reach people verbally, intellectually, psychologically. Muchas veces tú no vas a poder conectar con personas verbalmente, psicológicamente, But Krishna can always reach them. pero Krishna lo puede hacer. Why? ¿Por qué? Well, he's God. You Porque know? Él es Dios And he's in the heart of every living y entity. está en el corazón de cada entidad viviente. And he says, Mira, chico, Jago, wake up, you know? Dice, hey, despierta. What, somebody calling me? What's going on? ¿Quién me está They're llamando? completely disoriented. Y él está completamente desorientado. And then they see, oh, there's somebody here. Ah, ok, hay alguien Yeah. aquí. Sometimes people are so covered, they're so thick. Their coconut is so thick that you would have to take the machete, you know? A veces la gente está tan No cubierta, access. de manera tiene una cobertura tan gruesa, como un coco tan grueso, que hay que pegarles para poder penetrar en ellos. But Krishna has always the inside Pero Krishna track, the inside access. pero Krishna tiene el acceso interno. But Krishna will only overrule if he sees that our desire is very strong. Pero Krishna va a forzar a la entidad viviente simplemente si ve nuestro deseo fuerte en el corazón. Because every living entity has some free will, they have some independence. Porque cada entidad viviente tiene su libre albedrío, tiene su independencia. But if the Sankirtan devotee's desire is burning, Pero si el devoto de Sankirtan tiene un deseo ardiente, even if the person is completely ignorant, under the modes, uninterested, incluso si la persona es completamente ignorante, está bajo las modalidades, está totalmente desinteresada, Krishna can just flip the switch and the whole thing changes. Krishna simplemente hace tronar sus dedos y todo cambia. So your sadhana has to be very focused. Así que tu sadhana tiene que ser muy enfocado. Just like if you take the rays of the sun and you bundle it through a magnifying glass, you can create fire. Es como si tú tomas los rayos del sol a través de un cristal magnético, tú puedes crear fuego. There was one Sankirtan devotee in America, he recently passed away. His name was Manasuta. He was one of the original, he was known as the king of O'Hare Airport. Okay. Hace poco un sankirtanero legendario le decían el rey del aeropuerto O'Hare. The O'Hare Krishna Airport in Chicago. El aeropuerto de So his Chicago. name was Manasuta. Su nombre era Manasuta. And whenever anybody ever asked him, what's your secret for distributing books, he had one word answer, japa. Cuando todo el mundo le preguntaba a él cuál es tu secreto para hacer Sankirtan, él simplemente decía una palabra. And Japa. every morning he would just sit down next to Prabhupada's Vyasasan and just chant intensely, without looking up, without getting up, without engaging, just fully focused, totally in the zone, just chanting his japa. Él siempre se sentaba enfrente de la Vyasasana de Prabhupada completamente concentrado, sin ninguna otra ocupación, sin ninguna distracción. And during the day, devotees would see him go around the airport, going down the terminal and calling people, "Hey, buddy!" and just floating towards them and shaking their hand. And they were like, they were just mesmerized. They were just like, like zapped by the magic wand. Entonces él tan pronto veía gente que salía del aeropuerto, iba así directo hacia ellos y decía, ¡Hey, amigo! Y le daba la mano y todo el mundo quedaba así como, wow, como impactado con su, ¿cómo se dice? Pericia. So, I was there when His Holiness Niranjan Swami, His Holiness Radhanath Swami, Vaisheshika Prabhu, Yadubar Prabhu, and Arjun Prabhu, when they put his ashes into the Yo Ganges. estaba allí cuando Niranjan Swami, Vaisheshika Prabhu, Yaduvar Prabhu, Arjuna Prabhu estaban poniendo sus cenizas en el Ganges. And Radhanath Swami. Radhanath Swami. It was a very, very auspicious and memorable farewell. Fue un momento muy auspicioso y memorable. So, if you want to have more traction, if you want to have more grit, grit. Yeah. Así que si tú quieres tener como mayor agarre, como mayor capacidad en el campo,
work on your japa every day. Tienes que trabajar en tu japa todos los días. You should never be satisfied with our japa, with our study, and with our charity. We should never be satisfied with these Nunca things. uno debe estar satisfecho ni con su japa, ni con su estudio, ni con su caridad. You may not always be able to increase your quantity, but you can always increase your quality. Puede que tú no incrementes tu cantidad, pero sí debes incrementar tu calidad. So, and that same thing goes for your study of Prabhupada's books. Y esto mismo aplica para el estudio, para tu estudio de los libros de Prabhupada. Because if we ask people to read the books, but we're not reading them ourselves, we're hypocrites. Porque si nosotros le estamos pidiendo a la gente que lea los libros de Prabhupada, pero nosotros mismos no los leemos, estamos siendo hipócritas. You may not have read all the books, but you should read every day. Puede que no hayamos leído todos los libros, pero debemos leer todos los días. You may not be able to quote a lot of Shastra, Puede que no seamos capaces de citar todo el Shastra, but at least you should be able to tell people, pero al menos debes estar capacitado para decirle a la gente, this book changed my life. este libro cambió mi vida, It really helped me. realmente me ayudó. I'm convinced Yo estoy convencido you will benefit. que tú te vas a beneficiar de él. And if you mean that, people will accept it. Y si realmente tú sientes ello, si es algo sincero, la gente lo va a sentir. So reading Prabhupada's books is not a mechanical affair, and it's not a chore. It's not just something that you're forced to do. Leer los libros de Prabhupada no es algo mecánico, no es algo a lo que estamos forzados a hacer, Because, this is a volunteer organization. porque esto es una organización voluntaria, de Which voluntarios. means everybody is pretty much here on their own, on their own volition. Free will. Except a couple of brahmacharis who are like, okay, if I don't do this, I gotta go out and move on. But for the rest of us, everyone's pretty much on their own terms. Así que aquí cada uno está de acuerdo a su voluntad, a excepción de los brahmacharis. But then people will say, okay, I'm initiated, I'm a devotee. Como que alguien puede decir, ok, yo ya estoy iniciado, soy un devoto. Haribol, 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 Haribol. And you become a Hariboler, you're just a Hariboler. Tú te conviertes en un haribolero. But I can tell you honestly, reading Prabhupada's books is Pero indispensable. Te digo honestamente, leer los libros de Prabhupada es indispensable. Otherwise, you'll run dry. De lo contrario, tú vas a mantenerte It's seco. like if you don't put oil in your engine. Es como si tú no pones aceite en tu máquina. It will go for a little while and then it'll blow up. Vas a caminar por un poco tiempo y luego se va a destruir. If you come to Bogotá, you feel like there's less oxygen in the air. Cuando tú vienes a Bogotá, tú sientes la ausencia del oxígeno en el aire. If you're not reading Prabhupada's books, you will run out of oxygen. Si tú no lees los libros de Prabhupada, vas a salir corriendo sin oxígeno. And you know what that means. Si tú sabes qué pasa, ¿qué significa eso? You can't stay functional without oxygen. Tú no puedes mantenerte funcional o funcionando sin oxígeno. The second person to die from COVID in Spain was the president of the bank Santander. La segunda persona que murió por COVID en España fue el presidente del Banco Santander. He was 73 years old, Tenía 73 años, super wealthy. súper rico. And his daughter said Y su hija dijo that he died alone, que él murió solo, nobody was there with him, nadie estaba con él, he could not breathe, él no pudo respirar and the money stayed at home. y el dinero se quedó en su casa. So, whatever we're doing in this world of names, it amounts to nothing if we cannot maintain our spiritual health. Entonces, todo lo que hagamos en este mundo material no va a tener ningún valor si luego pueden ver el contraste. So unless you daily take that antidote Así que a menos que ustedes tomen el antídoto of Harikatha, del Harikatha of hearing about Krishna, o escuchar acerca de Krishna, you will become sick and you will again succumb to the material disease of Bhavaroga, of, becoming captured by vas a verte otra vez víctima de la enfermedad de ser capturado por las modalidades. A friend of mine, he
worked for the San Francisco fire department as a paramedic for 21 years. Un amigo mío trabaja como paramédico en San Francisco en el departamento de bomberos. And he said that they had a mantra. Él dice que ellos tienen un mantra, And it was that a dead paramedic cannot help anybody. que un paramédico muerto no puede ayudar a nadie. So the first thing is save yourself. Así que lo primero que tienes que hacer es salvarte a ti You mismo. have to stay healthy and safe. Tienes que mantenerte saludable y a salvo. So we cannot afford to lose people in the name of preaching and outreach. We cannot afford to lose people. Así que no podemos estar dispuestos a perder gente And that means that en el nombre de la prédica. our members have to be very well trained. and Así equipped. que quiere decir que nuestros miembros tienen que ser muy bien entrenados y equipados. In the early days we were not in the early days, we were like in the in the 80s and 90s. It was just go out. Just go out and En los 80s y 90s era solamente como ve afuera la calle. swim or sink. Nadas o te ahogas. Many sank. Muchos se ahogaron. Most of our generation is not here anymore. Muchos de nuestra generación ya no están aquí. Hundreds of them, Cientos de ellos. thousands of them. Miles de ellos. Good guys, good Muy girls. buenos chicos, buenas chicas. Why? ¿Por qué? Not because they were not sincere. No porque no eran Not sinceros. because they didn't work hard. No porque no trabajaron duro. Oftentimes they were not very well trained and they were not very attentive in their sadhana. Muchas veces porque ellos no fueron bien entrenados y porque no fueron atentos en su sadhana. So that's why we're doing these workshops, so that you can't bring up the excuse, oh, nobody told me I should read the books, because here we're, not so much into reading and all that kind of Así que estamos haciendo este taller para que ustedes no tengan la excusa de decir, aquí nadie me dijo que no leyéramos los libros, usted sabe, aquí no somos muy buenos lectores. Everybody's reading continuously. Todo el mundo está leyendo continuamente. Even the Rappi guys, they sit there and they're on their phone and doing stuff. So everybody's reading something. Todo el mundo está leyendo algo, incluso los mensajeros de Rappi están con su teléfono allí leyendo algo. So the question is, what kind of sound vibration am I consuming? Así que la pregunta es, ¿qué clase de vibración sonora estoy consumiendo? Because whatever goes in is what's going to come out. Porque todo lo que venga adentro es lo que va a salir. Now you may say, I'm an artist, I just bang the drum and dress nice and do all the things and do the nice pictures and then I post them on Facebook. And so why do I need to read? Entonces tú podrás decir, no, yo soy un artista, yo simplemente toco el tambor, me he visto de una manera muy atractiva, tomo la foto, así que yo para qué voy a leer. I can tell you why. Te voy a decir por qué. First of all, because Prabhupada asked us to do so. Primero que todo porque Prabhupada nos lo pidió. Second of all, because there's so much nectar in Prabhupada's books. Segundo porque hay mucho néctar en los libros de Prabhupada. But the main reason Pero la is, razón principal es, if you're not reading Prabhupada's books and you're not chanting your japa in the association devotees attentively in the morning, you're just shooting blanks. Poof, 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 but no impact. Nobody gets hit. Nobody falls over. People just look and they go, si tú no estás leyendo los libros de Prabhupada y si tú no estás cantando tu japa atentamente en la asociación de los devotos, tú simplemente estás disparando balas de salva que no tienen ningún impacto. Because there's no substance, there's no potency. Porque no hay sustancia, no hay potencia. It's like if you give people you just give them fake medicine, Solamente le estás dando una falsa It's a show medicina. bottle. Es It como, looks like what pharmacists put in the stores, in the vitrine. They put all these bottles with colored. yeah. Es como, son como esas botellas que están pintadas, que tienen color, pero no tienen nada dentro. So, what's the first law? Sadhana. Sadhana must be strong. Strong sadhana. Not just, I'll chant sometime during the day, No es como- a little bit at night, and No es maybe como- tomorrow. No es como que voy a cantar y un poco al final en la noche y tal vez si no alcanzo mañana termino de cantar. No, No, you chant your 16 rounds in one go. tienes que cantar tus 16 rondas en una sola You do nothing in between. y no haces nada en el medio. Unless you have really
important, service. You have to do something for the deities. Or A no ser que something tú that's seas not- pujari y tengas que hacer un servicio para las deidades. But you can always get up early and chant your rounds before Mangala. Aún así te puedes levantar temprano y cantar tus rondas antes de Mangalarti. That's always an option that's available. Esa opción está disponible también. And then whatever you chant later on and during the day, that's your extra. That's the bonus. Y todo That's lo que just tú, what you do more. todo lo que tú cantes después es tu extra. Any questions to that topic Algunas, of sadhana? ¿Alguna pregunta acerca de sadhana? La yapa debe de alguna forma enfocarse en el Sankirtan cuando uno está dispuesto a salir a la calle o estar Siempre. Always. Siempre. Doesn't matter whether you go out or you don't go out. No importa si sales o no sales. Because you have to always be in that mood, in that consciousness. Porque siempre tienes que estar en ese humor, en esa conciencia. Not just on that day or that moment when you go out. No en ese día que vas a salir. What was the question? Sorry? The question is that if we can meditate on Sankirtan, on going out during the japa, that we can meditate on during the japa. I'm going out, I'm going for No, you should just chant and hear the holy name. Tú simplemente trata de cantar y oír el santo nombre. Don't make plans and No hagas planes get into to-do lists and action planning and como here and there. haciendo tu lista de planes, etc. Just hear the holy name. Simplemente trata de oír el santo nombre. Okay? Plus, anyway, you're a bhakta, which means you have no worries. Y aparte de eso, tú eres un bhakta, quiere decir que tú no debes tener preocupaciones. You don't have to decide where you're going to go. Your leader tells you where to go, and you just follow the jefe. Tú no tienes que decidir a dónde voy, simplemente tu líder te dice, vamos, él es el jefe. For the first year, I didn't know the name of the town we were in. I was just in the back of the van, and I was like the little rabbit, when the door opens, I jump, And the only thing I know is 6:30, this same spot, I'll see you. Boom. Go out. Boom, boom, boom. I don't know the name of the town. I don't care. I only know one thing. All these books must go, and I will shoot anything that moves. El primer año del Sankirtan yo no sabía ni siquiera cómo se llamaba el pueblo en donde estábamos. Yo simplemente me senté en la parte de atrás de la van como un conejito y tan pronto abrían la van, ¡pum!, saltaba. Y lo único que me preocupaba era que toda mi pila de libros se tenía que ir y que tenía que dispararle a todo lo que se moviera. A las 6:30. Y a las 6:30 tenía que estar de regreso en el mismo punto. That's why when I joined, I was 15 years old, I didn't have a watch. So my Sankirtan leader, Rohini Sura Prabhu, he said, you need a watch. He took me to the store and he bought me my watch. So, cuando yo comencé Sankirtan a los 15 años, yo no tenía un reloj. Entonces, mi instructor de Sankirtan, Rohini Sutta Prabhu, me dijo, tenemos que comprarte un reloj. He also bought us our shirts and our jackets and everything. Él también nos compró camisetas y chaquetas y todo. He was like our mother and our father. Él era nuestro papá y mamá. He raised us. Él nos cuidó, él nos crió. And we were a tough bunch. Y nosotros éramos un grupo difícil. Yeah. So, the point I'm trying to make is Así que el that punto que estoy tratando de hacer, don't treat your sadhana as just a chore, as just a duty, as just something that's, no trates tu sadhana como un deber, ¿no? como una obligación. it should be joyful. Tiene que ser algo que te cause felicidad. You should be so much in love with Krishna that you want to chant his holy name every moment of the day. Debes estar tan enamorado de Krishna que tú quieras cantar su santo nombre en cada momento del día. You want to read Prabhupada's books. Tú quieres leer los libros de Prabhupada And you can't put them down. y no lo puedes evitar. You cannot stop reading them, You can't put them down. Sí, no puedes parar de hacerlo. So, but that's an acquired taste. It may take a little while. I was also in that phase of falling asleep, and they put me out on the balcony in the winter and had a chant outside in the balcony because, we were working hard and we were eating a lot, and then you fall asleep and you chant. Y eso es un gusto que uno va adquiriendo. Yo también pasé por la etapa en la que me quedaba dormido y tenía que ir al balcón para que me diera un poco de aire.
But it can grow on you. It's a practice. Pero es algo que puede crecer en ti, es una práctica. So a few couple of tips how to improve your japa. I know you have done seminars with Mahatma Prabhu and others about this, but chant with others who have good japa. So Así it que will help you improve your Un par de practice. tips para cantar buena yapa, a pesar de que yo sé que ustedes han hecho muchos seminarios de yapa con Mahatma Prabhu y eso, pero cantar en la asociación de devotos que canten buena yapa es un buen consejo. Now you have these, devices so you can do over Zoom or video call, etc. Ahora ustedes lo pueden hacer So por it's Zoom. not just me alone at home, No solamente soy yo solo, but there's others. pero también hay otros. And also posture. También tu postura. Stay in a place where you're comfortable, where you can just focus on chanting. You don't have to walk around, you don't have to shift and do constant rearrangements. You can just be steady. En una postura en la que te sientas cómodo y te puedas concentrar en el santo nombre y no tengas que estar cambiando constantemente de posición. And then pronunciation, you actually pronounce the mantra. Y la pronunciación, que realmente pronuncies el mantra. Not Heshna ra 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 giri giri ra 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 ta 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 ta. And it sounds like those motorbikes, the Rockies motorbikes. Suena como una moto de Rappi. No, it's Krishna's holy name. Es el nombre de Krishna. And the third thing is prayer. Y la tercera cosa es orar. That you actually put your heart into it. Is Krishna is a person. Poner tu corazón allí. Krishna es una persona. I'm doing this to please Krishna. Yo estoy haciendo esto para complacer a Krishna. So, Krishna is a person. He's very responsive. Krishna es una persona. Él realmente responde. And what are we praying for? ¿Y por qué estamos orando? For service. Por servicio. Please engage me in your service. Por favor, ocúpame en tu servicio. Please help me to reach these people. Por favor, ayúdame a alcanzar, a llegarle a esta gente. And then when you go out on the street, Y cuando tú vas a la calle, you just say, hola, and like 5 people turn their head. tú dices hola y 5 personas voltean a mirar. You can just stand on the street and go like this. And not only the taxi will stop, but people will stop and they're like, can I help you? Y tú levantas tu mano y no solamente el taxi va a parar, sino que la gente va a parar y te va a decir, oye, ¿te puedo ayudar? Why? Because you have gravity. ¿Por qué? Porque tienes gravedad. There's potency. Hay potencia. And other times you jump and you scream and you yell and, En you otras want to do ocasiones, all the moves and everything and people just try to avoid you. en otras ocasiones tú puedes saltar y gritar y hacer un montón de cosas y la gente simplemente va a tratar de evitarte. So work on your sadhana Así que trabajar en tu sadhana and you will create a vortex which will just attract people. They will just be naturally drawn to you. la gente se va a sentir naturalmente atraída a ti y va a estar abierta. Sometimes people say, I don't know why I'm telling you all these things. Muchas veces la gente te va a decir, oye, no sé por qué te estoy diciendo todo esto a ti. Because they just open up and start telling you their life story. Porque You're ellos- right there on the street, stranger, first time they meet you. And they're like, why am I telling you all that stuff? Porque ellos de un momento a otro se abren y empiezan a revelar su vida en medio de la calle a un extraño y dicen, oh, ¿yo por qué te estoy diciendo todo esto a ti? And you just tell them it's okay. Y tú le dices, ok, está bien. It's fine. Other questions on sadhana? Yes. En lo personal, a mí se me dificulta mucho, pues más que todo, como levantarme temprano. ¿Cuál sería como el primer pensamiento, tal vez, que uno podría tener, como para que lo incentive a uno a tener esa determinación a la hora de irse a levantar? It starts in the evening. You go to bed early. Comienza en la noche anterior, tienes que levantarte temprano. Acostarte temprano. You don't stay up late. No te quedas hasta tarde en la If noche. you go to bed before 9 o'clock Si tú te vas a dormir antes de las 9 de la noche and you don't eat late night dinner, y no comes tarde en la noche, very naturally you wake up before 5 or 4 o'clock. te levantas muy naturalmente antes de las 5 o de las Okay, 4. It's time to get up. Es como que ya es hora de levantarse. So you have to figure out how much sleep you need. Some can do with 6 hours, some need 7 hours, some do heavy work, they may need 8 hours. So you just
make sure you get your time. Así que tienes que ajustarte de tal manera que reconozcas cuántas horas necesitas. Hay gente que necesita 6, otros 7, otros 8. And then you have your alarm clock, which is the support, Normally, you should not need an alarm clock. You would just wake up by yourself. Normalmente uno no debería necesitar una alarma, pero And then you have that self-discipline. tienes que tener autodisciplina. I know it's not a popular word. Yo sé que no es una palabra popular. People look in their dictionary. La gente mira en el It's not diccionario y there. dice, What are you talking no about? está ahí, ¿de qué estás hablando? Are you old school? You're too old. Eres de la vieja escuela, eres demasiado viejo. No. If you know that this is good for you, Si tú sabes que esto es bueno para ti, it's not so difficult to do it. no es muy fácil hacer, no es muy If you difícil see that your hacerlo. quality of life increases when you get up earlier, Y tú vas a ver cómo la calidad de tu vida incrementa en la medida que te levantas temprano. not only can you do good sadhana, but you have so much more time during the day. No solamente vas a hacer buen sadhana, sino que vas a tener mucho más tiempo durante el día. Otherwise, all throughout the day, you're thinking, I need to finish my rounds. De lo contrario, todo el día vas a estar pensando, ay, tengo que terminar mis I rondas. haven't had any morning program. No I'm not happy with myself. no atendí el programa de I la haven't mañana, no read estoy Prabhupada's feliz. books in, I don't even remember how many months. No he leído los libros de Prabhupada, no me acuerdo ni siquiera hace cuántos meses. And then is a certain sense of, dissatisfaction. Así que hay un gran sentimiento de insatisfacción. And if you're already past that, Y si tú transmites ello, you just become completely desensitized and you don't even feel that something is wrong. tú te vas a volver tan insensible que ni siquiera vas a creer que hay algo malo. So that means spiritually very weak. Eso significa espiritualmente débil. So I'm not saying do radical stuff, but No te estoy diciendo que hagas algo radical, try just put your alarm clock half hour earlier and Pero- do that for a week, and then half hour earlier for the next week. And after a while, you notice how there's an improvement. There's a gradual improvement. trata de ir poniendo tu reloj media hora más temprano por una semana, luego la otra semana media hora más temprano, y así te vas a dar cuenta que hay un avance. Have you tried? ¿Lo has tratado? Sometimes. Yeah. Does it work? If you have things that you really love doing, Si tú realmente tienes cosas que amas hacer, I don't know what you love doing, but I know no like some sé qué amas artists, hacer. they forget to sleep. They Pero- forget to eat. Los artistas, por ejemplo, They just olvidan fully go into their comer art. y dormir. Ellos simplemente se sumergen en el arte. They're in their studio. They don't know if it's day or night outside. They couldn't care less. Ellos están en su estudio y no saben si alguien hay afuera o no. I'm No les coaching, I'm importa. counseling a few artists. So sometimes I call them like at not in the morning, it's a bad time, but like in the afternoon at 5, 6, 7 o'clock. And they're like, oh, I need to go out and get some food now. I haven't eaten for like 24 hours, Yo le doy consejería a algunos artistas y muchas veces hablo con ellos en la tarde y ellos dicen como que, oh, necesito ir a comprar comida porque no he comido en las últimas 24 horas. And I'm like, what? ¿Qué? It's 7 o'clock at night. It's not a fasting day. And this guy has not eaten in 24 hours. Es 7 de la noche y no es un día de ayuno y esta gente no ha comido por 24 horas. That's pretty austere. Eso es verdaderamente austero. But the people are so much in love with their art, with their activity. Pero la gente está tan enamorada de su arte, de su actividad. So find out what it is that you truly love doing for Krishna. Así que tú tienes que encontrar qué es lo que verdaderamente amas hacer para Krishna. That you're ready to adjust everything else in your life. Que tú estás Optimize lista para your service. ajustar todo de manera tal que puedas optimizar tu servicio. So it's a secondary thing, it's a support thing, but it does help. Así que es algo secundario, es algo que apoya, pero ayuda. When you chant early in the morning, there's much less resistance. The modes are not as active as when you go out into the city and you see the whole madness, and then you're trying to chant japa. Cuando uno canta en la mañana, cuando uno canta en la mañana, no hay tanta resistencia por parte de las modalidades como si uno sale a la calle en medio del día y en medio de la locura uno trata de cantar yapa. And also, again, good association. Y de nuevo, buena asociación. You create a circle of friends.
Tienes que crear un círculo de amigos. You have friends, right? Tienes amigos, ¿cierto? Just checking. So you make a little group and you say, okay, we'll meet every day at 5 o'clock Así que, on whatever, Zoom or whatever you call it, and we chant japa together. así que tengo un grupo de amigos con los cuales me reúno a las 5 de la mañana y ya sea por Zoom o como sea, me reúno con ellos a cantar. Former times, people used to live in ashrams together, and they used to practice in the temples and have morning program. Now Normalmente everything la is gente, virtual. hay gente que vive en los ashrams, ¿no? y se unen para hacer su programa de la mañana. Hoy en día ya las cosas pueden ser virtuales. You can also have study group También puedes tener un grupo de estudio with your friends. con tus amigos. You find out a suitable time and you just take a certain book or a certain topic, a section, and you just read it together and discuss it. Buscas el tema adecuado y lo lees y lo discutes. How does that sound? ¿Cómo suena eso? Try it out. Así que intenta. Some people are more self-motivated. They're doing it just by themselves. Others, they need group support. Muchas personas son automotivadas, lo pueden hacer por sí mismas, otras necesitan soporte de grupo. Understanding is one thing, but realization is another thing. Entenderlo es una cosa, pero realizarlo es otra. And realization comes from taste, Y la realización viene del gusto, and taste comes from practice. y el gusto viene de la práctica. So keep on practicing Así que mantente practicando and find like-minded individuals y that trata you de can encontrar a esos individuos cooperate together. con los cuales puedas cooperar. And then if somebody's missing in the group, it's like, hey, what's happening? Why is such and such not there? Let me call him, Y si alguien falta en el grupo, entonces voy a decir, ok, ¿dónde está fulano y fulana? O déjeme llamarlos. There's a good aspect of peer pressure, Hay un buen aspecto de la presión grupal. You help each other to support each other. Se ayudan mutuamente. Okay, we're moving on. Second point. Bueno, vamos a mover al segundo punto. Get books, Tengan libros, because you can't distribute books that you don't have. porque tú no puedes distribuir libros que no tienes. Right now, how many of you are carrying books with you wherever you go? Justo ahora, ¿quiénes de ustedes tienen libros que están cargando libros ahora mismo? You have books. You have books. It's like, police person, army person, they always carry a gun, right? They Es como un they always carry policía que siempre tiene su pistola. So you always have to carry books wherever you Tú go. siempre tienes que cargar libros donde quiera que vayas. Because you will always meet people. Porque tú siempre vas a encontrarte con gente. I walk out on the street, I meet a guy who I saw the other day, and he had like a hard rock jacket on. So I said what's the name of your band? And he's like, do I know you? How do you know I play music? La vez pasada vi a un chico que tenía una chaqueta de una banda de rock pesado y le dije, oye, ¿en qué banda tocas tú? Y él me dijo como, ¿qué? ¿Tú acaso me conoces a mí? You see, if you become attentive in your japa, you become attentive in everything. Si tú te vuelves atento en tu yapa, te vuelves atento en todo. You see one thing and you know everything about that person's life. Tú ves una cosa y puedes ver todo acerca de la vida de esa persona. So we talk a little bit about music. Así que hablamos un poco acerca de música I ask him, you make your own lyrics or you just do other people's stuff? y le dije, ¿tú compones tus canciones o cantas música de otra gente? And then I give him the book and Y I le di el libro. explain the thing and I connect it to his music, to his art. Y le expliqué y lo conecté con su música, con su arte. And he was super happy. Y él Take a se book. fue súper feliz de haber tenido el libro. So always carry books. Así que siempre carga libros. You can distribute books even without trying. Tú puedes distribuir libros incluso sin intentarlo. You just go out every day into the world and you smile at people and you say Hare Krishna, and whoever smiles back and says Hare Krishna, and then they look at you like, do you have something for me? Y Do entonces you have tú, something you want to tell me? You got something to give me? Then you just take a book out and give it to them. tú simplemente le sonríes a la gente y le dices Hare Krishna y la gente te va a sonreír de regreso y te va a decir Hare Krishna y luego te va a decir, ¿qué? ¿Acaso tienes algo para mí? ¿Tienes algo para darme? Y tú le puedes entregar un libro. And you will distribute 5 or 10 or 3 books every day.
Y tú puedes distribuir 3, 5, 10 libros todos los At días. least one book. Por lo menos un libro. A book a day keeps Maya away. Un libro al día mantiene lejos a Maya. We have about 1 million Hare Krishnas in the world. Tenemos más o menos 1 millón de Hare Krishnas en el mundo. If every Hare Krishna distributes one Hare Krishna book, how many Si books cada are Hare that? Krishna distribuye al menos un libro al día, How ¿cuántos many books is libros? that per year? ¿Cuántos libros es eso al año? 365 million. That's about 40 times more than what we're doing right now. How much? That's about 40 times more than what Eso es we are como- doing right Es now. como 40 veces más de lo que estamos haciendo ahora. Can you imagine that? ¿Pueden imaginarse Just eso? one book Solo un libro a day Al for día. every devotee. por cada devoto. Can you distribute one book? You can even give it for Puedes free. distribuir un libro, incluso lo puedes dar gratis. You know, you work, okay, Tú trabajas and you buy 30 small books or 30 Bhagavad Gitas, depends what your salary is. y tú compras 3 libros pequeños, perdón, 30 libros pequeños o 30 Bhagavad Gitas de acuerdo a tu salario. And every day you meet one nice person. Y So cada just día say, tú conoces una persona agradable. you're a nice person, I want to give this to you. Tú eres una buena persona, te voy a dar este regalo. Somebody sponsored this. Alguien ha patrocinado esto. If you like to also sponsor, you can also donate something. Si But tú también lo this quieres is free. patrocinar, también puedes dar una donación, pero esto es para ti. That's pretty easy, right? Es muy fácil, ¿no? But why are we not doing it? ¿Por qué no lo estamos haciendo? Tamaguna. Because the modes are very strong. And Porque las we're stuck modalidades in our son- own coconut. Las modalidades son muy fuertes y nosotros estamos atascados en nuestro propio coco. And we think, yeah, we have brahmacharis, they'll do the job, you know, they're a bunch of good boys, and you know, and she's cooking, and they're doing everything, so, you know, I just come here and haribol, problem solved. Así que nosotros, uno puede decir como que sí, para eso están los brahmacharis, ellos son bien buenos, y allá está la chica que está cocinando, así que ellos hacen todo el trabajo, yo simplemente voy al templo y haribol. I got news for you. Tengo noticias para ti. Krishna consciousness is not a spectator sport. Conciencia de Krishna no es un deporte para espectadores. It's not something you can play on Facebook or you can play on your remote control. No es algo que puedes jugar en Facebook o a través de tu control remoto. It's a question of applying yourself to the practice. Es algo que se trata de aplicarte a ti mismo a la práctica. There's almost 10 million people in the Bogotá area. Hay casi 10 millones de personas en el área de Bogotá. It's a lot of people. Es mucha gente. And so we cannot reach them unless each and every one of us takes a little bit of responsibility. No podemos llegarles a menos que cada uno de nosotros tomemos un poquito de responsabilidad. Just like Prabhupada, when he came, Como Prabhupada cuando vino, the first books that he distributed los primeros libros que distribuyó was to Captain Pandey, fueron al the captain of the Jaladuta. al capitán Pandey. So he gave him a set of books. Él le dio un set de libros And Captain Pandey gave him $20. y el capitán le dio $20. That was the first money that Prabhupada had. Otherwise, he had 40 rupees that he could not exchange. So then he had $20. That's all the capital he had. Ese fue el primer capital, el primer dinero que Prabhupada recibió, $20, porque de lo contrario, él tenía 40 rupees que no podían ser ni siquiera cambiadas a dólares. No cash, no credit cards, no checkbook, nothing. No tenía tarjeta de crédito, no tenía dinero, no tenía chequera, no tenía nada. So this movement is not built on, you know, opulence or wealth or resources or facility or this or that. It's built on the purity of desire to please the order of the spiritual master. Este movimiento no es creado sobre la opulencia, las facilidades, esto, lo otro. Es creado sobre las bases de la pureza del deseo de complacer al maestro espiritual. Prabhupada was in Moscow in 71, in Moscow State University. It's on a hill and it overlooks the whole city of Moscow. Prabhupada estaba en la Universidad de Moscú en el año 71, que queda sobre una montaña y desde allí se ve toda la ciudad de Moscú. And Prabhupada looked over the city and he said, there will be tens of thousands of devotees in this city. Prabhupada dijo, en esta ciudad van a... estuvo hablando con un profesor que no estaba interesado. He left behind one book, talked to one Russian boy,
Él dejó un libro a un chico ruso, but he had the vision. pero él tenía la visión. And he invested his potency, the purity of his prayer. Y él invirtió toda su potencia ocupó la pureza de su oración. So one spark can spark a revolution, can burn down an entire city. Así que una chispa de revolución puede quemar toda una ciudad. Can bring down an entire empire. Puede tumbar todo un imperio. So if you want to be part of the revolution, Así que si tú quieres ser parte de la revolución, this is your chance. esta es tu oportunidad. But revolution means that we also have to revolutionize our own life. Pero revolución significa que tenemos que hacer una revolución en nuestra propia vida. Not that just we are trying to, change others, No es que estamos simplemente tratando de cambiar a otros. Okay, let me try to change others, let me try to change the world. And Así que trata de then maybe I will also, if I still like, I will also change. Y entonces, déjame cambiar a otros, déjame cambiar al mundo y tal vez si yo sigo vivo, puede que yo cambie. So get books. Así que obtén libros. You're very fortunate. There's plenty of books available, and they're very cheap and beautiful. Ustedes son muy afortunados. Aquí hay muchos libros que son muy hermosos y son baratos. In many parts of the world, it's hard to get books. En muchas partes del mundo es difícil obtener Right. libros. It's ¿Cierto? hard. Es fácil, es difícil. I was in Brazil I was 95 or 96. Yo estaba en Brasil en el 95, 96. When they changed from the old reais to the new reais, they had the change of currency. Cuando ellos cambiaron de reales a nuevos reales, There was no money. People No. had no money. Everything was in the banks. no había dinero, todo el mundo tenía dinero en el banco. And the worst thing, Y lo peor, I came to Rio Temple, yo fui al templo de Río, and there was no books. no habían libros. So I said, "Well, you invite me to do Sankirtan and Sankirtan seminar, and you don't have any books? It's kind of stupid." Ustedes me han invitado aquí a hacer Sankirtan y a dar un seminario de Sankirtan sin libros, es algo como estúpido. So I said, "Where is your library?" Así que les dije, ¿dónde queda su biblioteca? So they said, "Why?" ¿Por qué? I said, "Because I'm going to sell these books." I opened the library, I took out all the sets, all the books, and I went out and distributed every single book they had. Porque fui- Said, "I'm going to punish you. I'm going to leave you without 0 books, so Los you'll voy a have to order castigar y books." voy a vender todos los libros de su biblioteca. So I went out, Bhagavatams, Con take it, Bhagavatams. give whatever you like, it's Toma, okay. da todo lo que puedas, está bien. People gave me bus tickets, bus tokens, whatnot. I said, take it, La gente me daba It's your lucky day. tiquetes de bus y yo decía, ok, tómalo, estudia de suerte. So the point I'm making is El punto que estoy haciendo es, always carry books. siempre carga libros. Sometimes people see you, and they say, Hare Krishna, right? Mucha de la gente te ve y te dice, eres Hare Krishna, ¿cierto? ¿Tiene la Bhagavad Gita? It's okay. It's okay Está bien to feel stupid, sentirse estúpido, but it's not okay to look stupid in front of the public. pero no es bueno verse estúpido enfrente del público. If you're a Hare Krishna and you don't have a Hare Krishna book, something is wrong. Si tú eres un Hare Krishna y no tienes un libro Hare Krishna, algo anda mal. So you all have your nice little bags and your artsy decor jackets. So you just take a couple of small books and put them in your pocket. Así que todos ustedes tienen bonitas chaquetas y carteras y eso. Simplemente pon un par de libros de Krishna en tus bolsillos y ya. And even if you don't want to sell books, you meet so many nice people or people who beg, they want something from you, and you feel like, I don't have money to give them, but I can give them a book. Incluso no tienes que venderlos, tú puedes conocer gente buena, gente a la que le quieres regalar algo y puedes decir, ok, voy a darle un libro. Like we drive around in taxis every Como day. todo el día estamos andando en taxi. And then you pay the guy, Tú le pagas al chico and then you give him a book, y luego le das un libro. Un and you libro. get money back. Da el dinero de regreso. And everybody goes home happy. Todo el mundo se va a la casa feliz. It's very simple. Es muy simple. I was in Mumbai Yo estaba en Mumbai. on Marine Drive. Marine Drive. It's on the ocean. Marine Okay. Drive. Yo estaba como en la vía, Chowpatty Beach. en la vía de la playa, en Chowpatty. And one
cop on a motorcycle Y un with policía en su motocicleta con sus gafas. Ray-Ban glasses, you know. Con sus gafas He Ray-Ban. looked like Top Gun, you know. Se veía como Top Gun. So I think they are very good. he just stopped one truck and he was just asking him for money, and the guy just had put money in his hand. Y entonces And él right paró- at that moment, I came in. él paró a un camionero y le estaba pidiendo dinero y el camionero le estaba dando el dinero y yo llegué justo en ese momento And I gave the book to the policeman, y le di el libro al policía and he had money in the hand and book in the other hand. y tenía el dinero en una mano y en otra mano tenía el libro And I caught him how he's taking the bribe, you know. y yo lo cogí que estaba tomando el soborno. So I said, "Give a donation." Le dije, dame una donación. So he just dropped that money in my hand, Y él me dio ese dinero, dejó ese dinero en mi mano. and I was laughing. He was laughing. The truck driver was laughing. Yo me estaba riendo, él se estaba riendo, el camionero se estaba riendo. I told him, "My name is Navina. What's your Yo name?" le dije, mi nombre es Navina, ¿cuál es tu nombre? And he said, "My name is Krishna." Mi nombre es Krishna. It's only in India, you know. Solo pasa en India. So, always carry books. Así que siempre lleva libros. Yes, You tax sitting happened to me also. Yeah. I gave him money and later I gave the book and gave him money. Yeah. So, También me pasa a mí que cuando ando en taxi, primero le pago al taxista y luego él me da el dinero de regreso. can you do that? Puedes hacerlo. Carry books. Pueden hacerlo. Possible? ¿Es posible? Possible, right? Sí. I catch myself. I go over just to the little park. You know the little park here where that little dog park where people take their dog? And if I walk out and I realize I don't have books, I walk back and I get books. Entonces yo puedo ir caminando aquí al parque donde la gente pasea a los perros y puedo realizar como que, no tengo libros conmigo, entonces voy de regreso y tomo libros. Because I know that Krishna will send me people. Porque yo sé que Krishna va a mandarme gente. You see, the difference is if you have books with you, La diferencia es que si tú tienes libros contigo, you're not looking at people like, oh, I like you, I don't like you, I like you, I don't like you. You don't have that type of superficial, mental perception. no vas a tener esa, esa percepción superficial de la mente de estar pensando, esta persona me gusta, esta no me gusta, esta me gusta, esta no me gusta. But you see, everybody is a spirit soul. Tú simplemente ves a todo el mundo And como you just un alma espiritual. look for your opportunity, where to give a book, where to give mercy, where can I connect people. Simplemente ves la oportunidad de dónde puedo dar un libro, dónde puedo dar misericordia, a quién puedo conectar con Krishna. So it's a total 180-degree change from what's out there to enjoy for me, what's out there looking beautiful today, to where can I share Krishna's mercy. Es un giro de 180 grados de pensar, ¿qué hay aquí para mí para disfrutar? ¿A quién le puedo parecer yo atractivo? A decir, ok, ¿con quién puedo compartir Krishna? And in this way, you stay focused. You're not out there to just space out or to just, watch the scene, to just go window shopping or look at people. But you go out there and you're focused. De esa manera tú siempre vas a estar enfocado, no vas a estar espaciado por ahí vitrineando o viendo la escena o pensando en cualquier cosa, sino que vas a estar enfocado. Yo soy un misionero. What is a missionary? ¿Qué es un misionero? A person who has a mission. Una persona que tiene una misión. What is your mission? ¿Y cuál es tu misión? That's the question. Esa es la pregunta. Is it just ahar nidra bhaya maitun? Is it just eating, sleeping, making, defending? Solamente comer, Or is it dormir, to make a aparearse y difference in defenderse, people's lives? o simplemente hacer una diferencia en la vida de la gente. That's the question. Esa es la pregunta. We have to answer that question Tenemos ourselves. que respondernos esa pregunta So a just nosotros take the book mismos. with you and see how the book will start influencing you. Así que tomen los libros con ustedes y van a ver cómo los libros van a empezar a Also, when you're influenciarlos. waiting in line for the bank, you're waiting in line because now there's lines everywhere. So then you're not just waiting, but you just pick out the book and you start reading. Entonces, ahora hay muchas filas, entonces tú no estás simplemente esperando en una fila, sino que simplemente sacas el libro y empiezas a leer. And then there's a person next to you, Y hay una and they're persona al lado like, tuyo what are you reading que there? dice, oye, ¿qué estás leyendo? Oh, here, check it out. Mira, I was taking a flight from London to Dublin, yo and estaba en un vuelo de Londres a Dublín. one guy over the aisle, he looked over and said, "Is that Hindi?" I said, "No, it's Sanskrit. It's for you." And elderly British gentleman, very open, very appreciative, took the book, gave me donation.
Una Why? Because I persona, was reading a book. una persona que estaba en una fila más allá simplemente estiró su cabeza y dijo, hey, eso es hindi. Y yo le dije, no, es sánscrito y es para ti. Y él simplemente llegó y tomó el libro y me dio una donación. You can even work the line, like you can work the line where there's a line of people. You just start presenting the book. Tú puedes ir en la fila, persona por persona. Not in the banks, that's not so much appreciated. No en los bancos, no es muy In other apreciado, places. pero en otros lugares. So, number 2, Así que ley número 2, get books. obtén libros. And then the third law is La tercera ley es, the more you show, the more you sell. cuanto más tú muestras, más vendes. You ever seen those vendedores ambulantes? Those, moving salespeople? ¿Has visto los vendedores They have little ambulantes carts and everything is out on display. que Right? tienen esos carros en donde se muestra todo lo que venden? You have to make it visible. Tienes que hacerlo You visible. can't just keep them hidden in your pocket or in your car. No puedes mantenerlo Take them escondido en tus bolsillos o en tu carro. And then naturally people will be attracted. Oh, this looks good, this looks good. Y de esa manera la gente se va a ver naturalmente atraída, va a decir, esto se ve bien, esto se ve bien. And one little tip, Y un pequeño tip, always show people 2 or 3 books. siempre muestra a la gente If 2 o you 3 show libros. one book, then it's yes or no. But if you show 3 books, then there is so many options. It's either this one, or these two, or all 3. And none is a very small, slim option. No books. Un libro es una opción, sí o no, mientras que 3 libros puede ser uno, el otro, o estos 2, o estos 2, o estos 3, y el no ya se convierte en una opción menor. People who are nice, I show them all the books I have, and I give them all the books. And Gente que then es agradable, yo le muestro todos los libros y se los entrego I todos. just try to give them the whole set. Simplemente trato de darles todo el set. You sell them in bunches, like bananas. Tú los vendes como bananas en ramos. Are they selling single bananas here? ¿Hay alguien vendiendo bananas individuales aquí? It's always a bunch, right? Siempre hay un racimo. So, sell bunches of books. Así que vende racimos de libros. Like the boys in Atlanta, they put sets together, 3 or Así como 5 or los chicos 7. en Atlanta que tienen Tie them 5, up 7, and boom. los amarran y ya. Especially your books are so cheap here. Especialmente los libros aquí son bien baratos. So you give 3 for 10,000, Puedes dar 10, No. 3 por 10,000, 5 for 20,000. You make 5 por little 20,000. packages. Haces pequeños paquetes. And for people, it's not much money. I mean, those are working types people. Para gente que trabaja no es mucho dinero. In this way, your output, your score will triple and become 5 times more. De esta manera tu puntuación, tu resultado va a ser triple o 5 veces más. And the fourth law is Y la cuarta ley es, you must organize. tienes que ser organizado. You got to be organized. Tienes que ser organizado. Organize your time, organize your books, organize your, where you're going to go, who you're going to go with, how you're going to get there, what about prasadam. You have to figure these Tienes que things ser out. organizado en el tiempo, tienes que ser organizado con los libros, organizado en el lugar en el que vas a ir, tienes que ser organizado con el prashan. Of course, just to survive in this big city means you have to be quite organized. De hecho, para sobrevivir en esta ciudad tienes que ser un poco organizado. Why not use some of your organizational skill for preaching? ¿Por qué no utilizar tus habilidades organizacionales para la prédica? Organize your own life so you can Organiza tu propia vida. optimize your time. De esa manera puedes optimizar tu tiempo. All of a sudden, you have some more time, and you say, hey, there's an extra hour here, there's an extra 2 hours here, I have books in my bag. Okay, I'm done with my work or whatever I wanted to do, so now it's 5 o'clock, there's a lot of people running around here. I got books, let me distribute a little bit. Y de repente tú tienes 1 o 2 horas libres y dices, ok, ya hice mi trabajo, son las 5 de la tarde, hay mucha gente alrededor, vamos a salir a distribuir algunos libros. Make hay when the sun shines. You just have to know the best place, the best time. You optimize. Tienes que optimizar, tienes que encontrar el mejor lugar y en el mejor momento. You can figure it out. Puedes encontrarlo. You're the smart people. Ustedes son gente inteligente. That's why they pay you the millions. That's why they pay you the millions. Por eso les pagan millones. And you can see here, I mean, I was amazed. There was some taxi driver, he was simultaneously chatting
seeing the road where to go, hooking up his next client, you know, who's going to come, talking with us, and managing the radio. He's doing like 5 or 7 things at the same Yo vi a un time. taxista que estaba chateando, estaba viendo la ruta en la que íbamos, estaba hablando con nosotros, al mismo tiempo estaba organizando su carrera siguiente. So, use your faculties, your abilities Así que usen sus facultades, sus habilidades for Sankirtan. para Sankirtan. In this way, they will become purified in Krishna service. De esta manera se van a purificar en el servicio a Krishna. What's the time? Is 7:23. Okay, questions. Yes. There is one question. Okay. Sure. We'll first take them here and then. Okay. Pues si yo salgo a la calle, pues nadie va a saber que yo soy Hare Krishna, ¿sí? Porque yo no tengo la ropa, ¿no? Entonces, pues en ese caso pienso que sí es importante vestir el atuendo. No. You just have to be comfortable. You don't have to wear dhoti or sari. You just have to be comfortable. No tienes que vestirte de dhoti o sari, simplemente tienes que estar cómoda. What you wear is irrelevant in a sense. Lo que tú te pongas es irrelevante en un sentido. So whatever is normal for you, you wear that. Lo que sea normal para ti, tú te lo pones. Okay? Other questions? We have one question here. Yes. How can I identify to don't commit the 9th offense of the holy name, which is preach to people who doesn't have faith? Yeah, Krishna says in the Bhagavad Gita, Krishna dice en el Bhagavad Gita, don't preach to people who are not austere. no prediques a gente que no es austera. How do you make people austere? ¿Cómo haces a la gente austera? Give me the money. Dame dinero. By that act of giving a donation, Por ese acto de dar una donación, they perform some sacrifice. ellos están And that haciendo will un help them to sacrificio become austere. y eso les está ayudando a ser austeros. That's why we're doing it. Por eso es que lo estamos haciendo. We don't need the money. No necesitamos el dinero. Krishna is the richest person. Krishna es la persona más rica. He can give you everything. Él He te puede already dar todo. has. So we're only taking that so that the person actually qualifies himself to enter, to access into the knowledge. Nosotros solamente estamos haciendo eso para que la gente obtenga la cualificación. But Prabhupada's books are written in such a way that you can distribute pretty much any book to anybody. Pero los libros de Prabhupada son escritos de tal manera que tú se lo puedes distribuir cualquier libro a cualquier persona. And you will not commit that 9th offense. Y tú no vas a cometer esa 9ª ofensa. And at the same time, be a little considerate. Al mismo tiempo puede ser un poco considerado. Other questions? ¿Alguna otra pregunta? How about here? Or is that the same thing? No, but Facebook. Just so people don't feel we're leaving them out. Yeah. You don't love us anymore. They complain. You're against social media. No? Nothing. Okay. Do you have that book which you were published in Europe? Remember the Bogotá Sankirtan book? Nectar of Book Yes. Distribution? No, but it's online. You can read it It's very online. nice for them to see the pictures. Yeah. Hay un libro que se llama El Néctar de la distribución de libros que se puede obtener, in London. I did books. se puede obtener online y es un libro que me ha inspirado mucho a mí. So, and also you have a congregation, you have many people who like the Hare Krishnas. Y ustedes también tienen congregación, tienen mucha gente de Hare Krishna. So you can ask them Puedes pedirles to support the Sankirtan, the book distribution effort. que apoyen el esfuerzo de la distribución de libros. 2020 was bigger year for book distribution, even with the pandemic. En el 2020 fue el año con mayor distribución de libros, aún cuando hubo pandemia.
It's pretty amazing, isn't it? Muy asombroso, ¿no les parece? You know why? ¿Saben por qué? Because much less people were out on the street, but people were on their phones, on their computers, and they were calling people, and they asked them to sponsor, to donate, to help, and millions of books were distributed in that way. Porque muy poca gente estaba en las calles, pero mucha gente estaba en sus teléfonos, en sus computadores, llamando, pidiendo, por favor, den una donación, colaboren, y millones de libros se fueron. So you don't have to necessarily work harder, but you have to work smarter. Tú no tienes que necesariamente trabajar duro, pero sí trabajar de manera inteligente. So I'm sure you have a few hundred people here in your congregation Así que yo sé que ustedes tienen algunos cientos de devotos o personas aquí en su comunidad who consider themselves affiliated, connected, supportive of this endeavor. que pueden sentirse conectados con este esfuerzo. And if you communicate that this is what we want to do, Y si ustedes les comunican que eso es lo que quieren hacer, they will help you do it. ellos lo van a ayudar, les van a ayudar. So build your team. Así que construyan su equipo. Not just asking people for money, but asking people to participate. No solamente les piden dinero, simplemente les piden que participen. Because that is the moment when people actually get traction. They get taste. Oh, I really like this. Porque es el momento en el que la gente realmente siente atracción, siente un gusto, dice, ok, a mí ahora me gusta esto. You remember the first book you distributed? ¿Ustedes recuerdan el primer libro que distribuyeron? The person took the book, La persona tomó el gave you libro, money. dio dinero. It works! Funciona. I remember I went door to door, Yo me acuerdo, fui puerta a puerta and in my first day I did 5 books. y en mi primer día di 5 libros. One lady took 3 books, Una chica tomó 3 libros and 2 other people took 1 book. y otros tomaron uno cada uno. And then my Sankirtan leader said, 3 books. Why you didn't give the set to her? Y mi líder de Sankirtan dijo, 3 libros, ¿por qué no le diste todo el set? So then I said, because I didn't have the set. Porque no tenía el set. He said, okay, tomorrow you go back to that door and you bring her the set. Entonces mañana tú vas a esa puerta y le llevas el set completo. And I had faith in the instructions of my leader. Y yo tenía fe en las instrucciones de mi líder. So the next day I went with a box of books and I rang the door, I knocked. Y al día siguiente fui con la caja de libros y toqué la puerta. I said, hi, Y dije, hola, you remember me? ¿te acuerdas de mí? He said, yeah, you're the guy from yesterday. Sí, tú eres el chico de ayer. I said, you know, but I forgot to tell you that for the super special people, I have something that I didn't have yesterday, but today I have it, and I want to show it to you. Do you have 1 minute time? Yo no te dije ayer que para gente súper especial tengo algo que no tenía ayer, pero hoy lo tengo y vine para mostrártelo. ¿Tienes un minuto? So I put the books on the kitchen table, Y le puse los libros en la mesa de la cocina. and she took the big bills out and put them on the table, and I was like, wow! Y ella tomó los billetes grandes y los puso en la mesa y yo quedé así como, wow. If I just have faith in the instruction of my authority, it works. Si yo simplemente tengo fe en las instrucciones de mi autoridad, funciona. But if you don't have faith, even if people say, I want this, and you say, nah, you don't want this, not good for you, you're not qualified, you know. Pero si yo no tengo fe, incluso si la gente dice, yo lo quiero, tú vas a decir, no, tú no lo quieres, tú no vas a entender esto. That hard rock musician had a plastic bag with a chunk of meat in it. I don't know if it was for his dog or for his lunch, but I didn't ask him. El chico de la chaqueta de la banda de rock iba con una bolsa con carne y no sabía si era para su perro o para su almuerzo. But when he came back from the store, he was happy to see me, greeted me, gave me fist bump, high five, this, that, you know. Why? Because I appreciated him. Pero cuando él venía de regreso, él estaba feliz de verme de nuevo, me saludó con el puño. ¿Por qué? Porque yo lo aprecié. If you learn the art of appreciation, Si tú aprendes el arte de apreciar, people will just open up. la gente se va a abrir. Oh, you're from Venezuela. Wonderful. Oh, tú eres de Fantastic. Venezuela, maravilloso, fantástico. I was in San Antonio, Texas. Yo estaba en San Antonio, Texas. My friend went for shopping and I'm done with shopping, so I stayed around near the car and I just talked to a few people doing books. Ya no quería saber nada de compras, así que estuve ahí alrededor donde están los carros y empecé a dar algunos libros. There was a lady in a Mercedes, in a nice car,
había una chica en un Mercedes, a little older, very elegantly dressed. She had a head scarf on. Bien elegante, tenía su sombrerito, No, scarf. scarf, tenía una bufanda, And un sombrero y una bufanda. Hat. no, a head scarf. Okay. Like your wife is wearing this. Ok, tenía como un turbante, algo así, como un pañuelo cubriendo la cabeza. I asked her from where she is. She said Pakistan. Yo le dije, ¿de dónde eres? Y dijo, de Pakistán. I said, wonderful. Islamabad, Karachi, Lahore, which place? And she said, you know Pakistan? Y le I said, no. yeah, I love Pakistan. Maravilloso, ¿de dónde eres? De Allahabad, Lahore, ¿de dónde? No, Karachi, Lahore, Karachi. Islamabad. Karachi, Lahore, Islamabad. Yo amo Pakistán. And she was like, I gave her the book Dharma. Y yo le di el libro Dharma. She can see this is not her religion. Y ella podía saber que esa no era su religión. Her husband is a doctor. Su esposo es un She has doctor. like 6 kids, 4 of them are doctors. Tiene seis hijos que son todos doctores. I said, we're trying to help people. Can you give a donation? Yo les estamos tratando de ayudar a la gente. ¿Puedes dar una donación? She gave me $50 for a small book. Ella me dio $50 por un libro pequeño. She gave me her credit card Me dio su tarjeta de crédito. outside of the window. In Por la- America, they never do it. Por la ventana, que nadie hace eso. Why? ¿Por qué? Because I appreciated her. Porque yo la aprecié. Because everybody else thinks, Karachi, Pakistan, oh my God. Porque alguien diría, Karachi, Pakistán, oh Dios mío. So if you have insecurity, if you have animosity, if you have dislikes, Si tienes inseguridad, animosidad, disgustos, Sankirtan will help you to purify that, to get rid of that. All el your Sankirtan te va a ayudar a will be purificar gone. ello. People who look very uneducated, Mucha gente que se ve muy poco educada, they show a lot of interest. ellos muestran mucho interés. And other people, the other way around, everything just doesn't make any sense. Y You know? la It's otra like- persona que puede parecer lo contrario no hace ningún sentido, es como que no. So learn the art of appreciation. Así que aprendan el arte de apreciarse. De la So today we apreciación. just speak general talk. Así que hoy es como una charla general. Tomorrow we're going to speak a little bit more about how to stop people. how to Mañana ask vamos them a hablar questions, un poco what to acerca say de- about the book, how to get the money. You know, the whole thing. Mañana vamos a hablar un poco más de las técnicas, de cómo parar la gente, cómo hacer preguntas, cómo pedirles el dinero, como de toda la cosa, ¿no?